Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili deside aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál HSM. Tribunál aplika desizaun ne'e tanba iha indísiu forte deskonfia oho vítima Isaac Sinarai da Costa, kinta-feira loron 3 fulan Agostu tinan ne'e. Enkuantu iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál nota arguidu HSM ninia hahalok iha duni indísiu forte ba krime omisídiu simples ne'ebé Ministériu Públiku promove previstu iha artigu 138 iha Kódigu Prosesu Penál. Antes ne'e, iha alegasaun husi Ministériu Públiku, husi Prokuradór Titulár, Luis Hernani Rangel, husu ona prizaun preventiva hodi asegura prova sira durante inkéritu nia laran. Entretantu, husi parte defeza nia haree no entende katak polísia kaptura sala kliente no konsidera arguidu la'ós autór ba krime omisídiu ne'ebé Ministériu Públiku promove mai iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili. Tanba ne'e nia husu ba tribunál atu aplika medida koasaun termus identidade, rezidénsia, TIR ba arguidu. Portantu, kazu ne'e omisídiu matebian Isaac Sinarai ne'e akontese iha sesta-feira loron 6 fulan Janeiru tinan ne'e, iha oras tuku 2 madrugada, hodi rezulta vítima mate iha fatin, hafoin hetan sona, raan sulin no monu iha trotoar leten. Tuir gravasaun CCTV iha altura ne'ebá, ne'ebé polísia foti hatudu katak vítima la'o hela dalan ninin, derrepente ema na'in-rua ho motór halai toman iha lokál akontesimentu, nune'e na'in ida tun lalais husi motór leten, diretamente lori tudik sona dala lima iha matebian nia kotuk laran, no sona dala ida iha vítima nia kabun mamar, hodi halo vítima monu ba rai. Hafoin konklui tiha desizaun, ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi Departamentu Investigasaun Kriminál, Departamentu Informasaun Polísia, Unidade Espesiál Polísia no Unidade FALINTIL transporta kedan arguidu ba iha prizaun Becora hodi kumpre prizaun preventiva. Audiénsia prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi Juís Afonso Carmona, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Luis Hernani Rangel, no arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku João Carvalho. Reportajen Febriana dos Santos, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Clinic Farmasi, iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.